Nyob zoo hnub tshiab tsoom phooj tsoom ywg thiab cov niam cov txiv tsoom saib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no rov coj sawv daws txhua leej txhua tus los saib me tub Keeb thiab los nrog me tub Keeb ua si nyob rau tav su no. Hnub tshiab thov kom cov niam cov txiv thiab tsoom saib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus ntsib thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, es sawv daws txhua leej txhua tus qee lub sij hawm los nrog me tub Keeb ua si thiab los txhawb dej siab dej ntsws rau me tub Keeb nyob rau hnub tshiab. Hnub tshiab thov cov niam cov txiv thiab tsoom saib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus los txhawb nqa tub Keeb tshooj YouTube, thov los nias đăng ký kênh, tiv tam subscribe txhua hnub rau me tub Keeb, tub Keeb thiaj muaj lub dag lub zog tawm txhua hnub txhua txhua lub caij nyoog txhua txhua lub sij hawm rau nej tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg cov saib sawv daws txhua tus sib cog saib ua ke nyob rau hnub tshiab no. Lub sij hawm no tab tom yog tav su tab sis nyob rau hauv tsev no ces tsaus ntuj zog los thaij tau li cas nej cov niam cov txiv thiab tsoom saib cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus ho zam lub txim pub rau me tub Keeb thiab. Lub sij hawm no me tub Keeb tab tom nqa tau ib lub kaus poom mis nyuj, hauv no yog sữa, ces tab tom nqa los tso ntawm lub txaj no ua si na cov niam cov txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg. Los nrog me tub Keeb ua si thiab ib pliag zoj me tub Keeb yuav qhib haus ua ke na. Lub sij hawm no me tub Keeb tab tom tuav rab ncaim no ua si tau ntxim hlub tshaj plaws li os. Ua si tau zoo hlub npaum li no mas yeej tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi, nyob luag ntxhib ntxhi, nyob tau kaj siab lug li no txhua hnub xwb, txhua hnub txhua lub caij nyoog txhua lub sij hawm xwb. Me tub Keeb twb txawj yuav txawj muab rab ncaim no los txiav rau tes, yuav los sim txiav lawm tiam sis nws sab tes mos mos liab li, tej zaum nws tsis tau txawj txiav los yog nws tsis tau txawj nyem ces nws yuav txiav tsis laib rau tes ces nws nqa los ua si li no rau qhov nej pom no xwb. Me tub ntxawg, me tub ntxawg ntsia ntawm no, mos mos liab li os. Mos mos liab ces txawj txawj ua si, txawj txawj tshob pob, txawj txawj kov khoom lawm yog. Hnub no me tub ua si pom lom zem os, hais ib lo lus rau cov phooj cov ywg os. Tus tub mos mos liab li twb tsis tau txawj hais dab tsi kiag os. Tus tub ua si no na, nqa khiav rau ub rau no xwb, cov niam cov txiv thiab tsoom saib khiav nqa dhia tso cum ya tau zoo hlub tshaj plaws na. Ces tab tom khaws cov no tab tom yuav npaj khiav yuav npaj dhia ua si na. Coj nej los nrog nws ua si na, sib coj qab saib ua si no txhua txhua hnub xwb mas zoo hlub tshaj plaws li cov niam cov txiv thiab tsoom me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Los rau lub sij hawm no tus me tub ntxawg los yog me tub Keeb no tab tom, lub sij hawm no me tub ntxawg los yog me tub Keeb tab tom muaj ib lub xyoo thiab xya lub hli lawm yog. Los txog hnub no yog hnub tim 18 lub 10 hli ntuj xyoo 2021, me tub ntxawg muaj ib lub xyoo thiab xya lub hlis, twb txawj txawj ua si li no na, ua si tau zoo hlub tshaj plaws li. Twb txawj muab lub kaus poom tiag li no, yog nce ob sab taw mus dhia ua si zaum no twb pib nce ua si ib yam yus cov neeg laus mas ua si tau kaj siab lug li no xwb es kuv coj nej cov niam cov txiv thiab tsoom saib cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus los nrog me tub ua si li no xwb mas sib ntsib dua lwm zaj video txuas ntxiv.